Rongbin asanchom kejun alang kave kesung ajoine don phokep arat thurpak pen sai keklem. Chokihola ahavar Covid avur pen kachepajok ponji aphan sorkar pen kepangdak pon aron ateng pen rat atum ta kroidun pame. Motor kachetong ahir kangtangrak ajok Dongmukak along inut abangphu apran kedam. Inut Humson Kathar pu abangphu kechunche kachepathi aphan kabor-i. Diphu Lumding Road Theso ajur along Covid Care Center kangpu pon. Sarupathar Farmer Society atum pen patirpi ponsi havar arat atum aphan sai chotiki avarsai tovar kangpupi. Rongmirdan LP School kangraiji angring thetan binong. Kardom, pini adap abirta thanbangpi neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati havar Rongbin Langsun athoi asanchom along kedo arat kadokave don phokep arat thurpak pen kejun alang avarsai kelongji aphan methang pen sai keklem pon. Lang henlo echethe pirthe along lang jongsi ave te monit pen chenglok pirthe along kereng-et marat mareng atum lapen keklem kangjar avo atum anta lang jongsi ave te rengre. Koilamati ahavar along Dhoniram Ingti arong Rongbin Langsun athoi asanchom along kaboche arat along kedo non amat don phokep do. Ningkreng apor lote langteng alang keter alang alongsi chinglu chingthi nangkok titilo. Lapen kejun alang kechuri damji aphan hem pen kilometer isi hini an ajak kahelo an damsi lang ejoi aphan longji. Bonta barla apor esek ke langtuk langchor alang asap o do labangso asanchom along kedo ke Dhoniram Ingti arong lapen Vophong asar arong amekar arat atumlo. Labangso arong asanchom kaboche arat atum penang pen ningkan phlikep phokep lo ningkreng apor lang kejun move kesung kachechak ke. Kedamtang penang an along along ta netum arong asanchom aphan nang-inghon ra kejun alang avarsai nangpi pontha pusi choningrilo, media pen ta pachini ponlo. Bonta pini arni anta baduta laso asanchom along kedo arat atum aphan labangso kesung pen kapajokdun kavedet ajoine Vosik niphai 12 adap porphai sirkep pen pangcheng ponsi edon inut Mukaklangso alangsun athak alangroi pen rong an kilometer 4 sose do. Edon pen tangka sika 2000 chirung bomlo, keduk jopadap an e-om kecho aphan kesung tengnedetsi chirung pon bomsi plastic alangpong namsi methang methang ahem thekup along an kejun alang nangpale repji aphan bor-i pon pangchenglo. Lasi komatne ning keme abangphu jongsi labangso kesung pen kachepajok ponji asai keklem along kerapdun bangphu bangphi do pulote la don phokep ahin pen ning kangsam pen choro pajir ponji puta labangso sai klembom abangphu bangphi atum pen pherangke athengno than pachini. Deihori pen Amos Ingti, 365 News, India. Pini nelitum ladak Dhoniram Ingti arong Rongbin pu kedai kedo atum, nelitum penang an aningkan arji kiding pen lapu anat rong dolo. Atheke Koilamati along ke Dhoniram Ingti arong ke keseng mate kedo aphrangsi arong lo, lapen arong aphar pu tame nangkedo penang arji dinglo. Kejun alang kasiksak ajoine aphrang ahin pen social media along pusitame lapen news atum along sitame nelitum chepaklanglo je kejun alang aphan akasiksak atheke langbung alang chinglu lapen langbung alang asonsi kejun nang, che lang cheho kejun nang puke penang arji kiding pen nelitum news along bethe thai tame nelitum paklanglo. Tebon sitame kejun alang aphan avarsai kavedet lang ajoine nelitum don phlikep ra pho arat atum thurpak pen Dhoniram Ingti arong Rongbin akedai kedo atum nelitum thurpak pensi pini kejun alang kelongji aphan pura adim an atheke langroiso along nelitum survey aphan damlo. Atovar hitame nangchorlo. Non ladak an ajak keding hita kilometer 2 an adak nangle-etlo. Lapen non nelitum kipu nangji lang ke kilometer 3 mate kilometer 2 lason alom doji lang. Laso angbong nelitum lang kelongji aphan pura adon adon pensi 2000 pen nelitum chirunglo. Laso kachirung pen laso lang kevanji aphan nelitum chesiklo. Lasi labangso lang mesen pen kelongji aphan pura nelitum akamatha along pine social organization punon lapen political along leaders atum punon lapen hamphang asong ason ason along klembang atum aphan sitame kachiningri pon abangke nelitum arong pen kachirungdet abangke nelitum peplengnedet tahai. Tebon sitame Nanglitum lapen kadokave tame un-an pen nangcherapdun asonte nelitum tame kejun alang mesen pen longji pusonsi nelitum ningthelo. Lasi labangso kejun alang kevan kepepleng thekji aphan nelitum un-an pen itum bor-ibompo rong pen sitame lapen nangkacherap nangkacheto atum aphan sitame choningri ponlo je nelitum along mesen pen kejun alang kelongdapji aphan nangcherapdun tha pusi bangphutin pen tame choningri pon tame pedolo. Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station angkang arlo Kheroni Rongkimi amekar Humson Kathar arta ningkan 34 kopine kamatha kesung kedokok ajoksi methang apran kache-enji aphan anta chephereredet anlo. Doctor pen kethan ateng ke Humson Kathar alangli Thiodon alang jun ponsi Kopili adolong athak pen ajo porphai 8 malom kachepathiji aphan kechun chekabor-i padolo. Bonta rong arlo kehang kahuri ase kethe parpik ajok monit atum thurpaksi menmen kerap longlo. Kerap lake Diganta Borman lapen ari sangho banghini atumsi Humson aphan Chomrong Merecho arideng pen sandunsi pejokdunlo. Alangliphan non amat ke Kheroni Model Hospital alongsi selang ponbomlang. Kepachini pon ateng ke patumi anerlo Humson Kathar lapen ASEB lineman Narayan Timung atum, Narayan Timung apiso abang kave aphi avarsai cho-ensi hem arlo matmat arloso atum pen lone chebengrui pu alam rong asarpimar atum chelangsi komdamlo. Humson Kathar atum sarpimar athengno diya chohang nanglo. Ladak eson alam Humson Kathar abang akorpi hai pen kachelem kachechik alam ta klangpon. Bonta labangso alam abang ke mo arni kapreksi bisar enponpo pu alam ta rong asar pen pangdakpon pusi nelitum pherangke Joyram Kathar pen birta nangpale. Kheroni pen Joyram Kathar, 365 News India. আমাৰ ইয়াতে এই হোমচন কাথাৰ বুলি 35 এজৰ ল'ৰা এজনক ইয়াত লৈ আহিছে পুলিচে এস্কৰ্ট দি পেলাই। তেওঁলোকে ঘটনাস্থলীত পাইছে যে তেওঁ নদীত জাপ মাৰিছিলে। সেই নদীত জাপ মৰা ওচৰৰ মানুহে দেখা পাই উঠাই পেলাই লৈ আহিছে। এতিয়া কণ্ডিশ্যনটো ষ্টেবল আছে আৰু পেচেণ্টজনে নিজে কৈছে যে তেওঁ ফেনাইল খাইছিলে বুলি। এতিয়া আমি এইটো গেষ্ট্ৰিক ৰিলিজ কৰি উলিয়াই দিম, তাৰপিছত গম পোৱা যাব কণ্ডিশ্যন। এতিয়া পোৱা নাই। আজি আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং কপিলী নদীত মানুহ এজন জাপ মাৰিছে। তেখেতক মই অলপমান বচালোঁ। তেখেত আমাৰ নিজৰ গাঁৱৰ মানুহে হয়। তেখেত কিবা ভুল ভ্ৰান্তি হ'ব পাৰে, তেখেত জাপ মাৰিছে। আমাৰ গাঁৱৰ মানুহসমূহ ৰাইজে আমাক সহায় কৰাৰ কাৰণে আমি মানুহজনক সহায় কৰিব পাৰিলোঁ। তেখেতক বহুত বহুত ভাল পাব লাগিব আমি। তেখেতৰ কিবা দুখ ভুল ভ্ৰান্তি হ'ব পাৰে, তেখেতটো নাজানে। তেখেতৰ নাম হ'ল আমাৰ হোমচন কাথাৰ হয়, আমাৰ খেৰণি ৰংচিংৰুম গাঁৱৰে হয়, একে গাঁৱৰ হয় আমি। তেখেত কিবা ভুল ভ্ৰান্তি হয়, জাপ মাৰিছিল হ'বলা। আমি আমাৰ গাঁৱৰ ক'ত জাপ মাৰিছে? ক'ত? তেখেত খেৰণি কপিলী ব্ৰিজৰ পৰা জাপ মাৰিছে। কিয় জাপ মাৰে? কি কাৰণে জাপ মাৰিল আমিতো গম নাপাওঁ। সমূহ ৰাইজে হাল্লা কৰাৰ কাৰণে আমিও নৌকা লৈ গ'লোঁ। তেখেতক প্ৰায় 200 মিটাৰ, ব্ৰিজৰ পৰা 200 মিটাৰ পিছত আমি পাইছোঁ তেখেতক। তেখেতৰ প্ৰাণ ৰক্ষা হ'ল। Bharat detpi angkang along pen along lockdown kangpupon lapen along pen along puthot avur kangdangpon ajok lockdown kebipon thekpon thulong. Lapusonsi Assam ahavar tame kacherepon ajaimek dengponsi along along sorkar pen kedo kedam aron pangdakponlo. Labangso angbong patumi thekponlong lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola ahavar along ta apor ateng pen aron kekroipon thekponlong. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Patumi Vosik niphai 12 adap porphai 9:03 apor malom Dongmukak Police Station keparlo National Highway 39 atovarpi mate Thong Nokbe College tovar kokthom kachetok along ihum Platina abike lapen car angbong kachetong ahir kangtang rak ajok adim aklong along amat inut apran kedam. Apran kedamjui lake bike kevek abangphu Modon Sing Rongphar arta ningkan 40, Dongmukak Phongbirik Lunse Timung arong amekar pusi pangthekpon. Alangli karlitang Modon Sing Rongphar labangso apirthe along pamotekang achor lapen asomar banghini. Dongmukak pen Ruby Sing Hanse, 365 News India. Lakha 22 Sarupathar constituency keparlo ahavar along Sarupathar Farmer Society SFS amaiphu Jotno Sing Bey, chunbang Bijoy Ronghang lapen dihin rimbang Subhas Terang atum pen chepatirpiponsi kedamtang Jangmi achiklo apor ahut Bokajan Circle Agriculture Department ADO Udit Phukon, AEA Tomsing Teron lapen AEA Loren Timung Agriculture Department pen SFS atum cherapponsi havar arat atum khiti sai chotiki avarsai aputhak chingki chethanponsi penang an arat atum aphan sai chotiki avarsai tovar ingpu piponlo. Labangso along badam, arni amir, bonglang lapen thoithe akhiti heihui havar arat atum aphan pi pajir ponsi havar arat atum khiti choklem ponlonglo. Arni amir lapen badam akhiti Toko Langso, Serli Langso arong along Porton Lekthe ahin pen 200 sose arni amir lapen badam akhiti klem ponlo. Badam lapen arni akhiti keklem ale, arni amir kepapu ahut ta alon dopik lapen khrilo pulote jangthu sitame chosor me pu heihui Agriculture Department AEA Tomsing Teron ahin pen sai chotiki arat atum aphan than pachini pon. Lapen non kevangji apor ahut Agriculture Department pen havar arat atum aphan ason ason akhiti cho-e chosom asai seke kipi ponji aphan ta pachini pon. Borpothar pen Jotno Sing Bey, 365 News India. Patumi Vosik niphai 12 arni Diphu Lumding Road kilometer 5 Theso Ajur Art of Living aboha along COVID Care Center akimi kangpu pon asai klem pon. Labangso Care Center along kenangsot COVID akeso kelang ponji aphan ajaton heihui ta dopo pusi MP Horen Sing Bey, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Commissioner CD Singha atum pen than pachini pon. Labangso center along oxygen concentrator sitame avarsai bi pon lapen keso kelang ponji aphan Doctor Jogot Teron alangliphansi arpu pek ponlo puta pachini ponthu. Diphu pen Onward Milik, 365 News India. Diphu Rongmirdan English LP School lake 1984 pen pining 2021 anke ningkan 48 choktanglo. Lapen labangso lo charli ahem phusar phisar arni pen sitame mesensi thekponlong. Bonsitame non apor kaphere meme lake longle kehut pen kangraiji angring thetan binong. Athe labangso Rongmirdan LP School lake inglong angsong alongsi do. Lasi jongsi arum pen hutbom pulotangte kangraiji aphan apor dingdelo. Labangso longle kehut kapangtonji aphan rong asar Prodip Rongphar lapen rong arat atum pen thanlo bonsitame ajai pu abangphu ahem kedamji atovar chihutpondetsi labangso LP School anatthu abang kedai-o mate chekoinot ajok kangraiji aphan angring thetan binong. Ajai Teron amethang alonglesi kachihutlo puvoiphit sitame rong arat lapen LP School ahem langrai pen kehut padaidedet asonte meparji pu rong asar ahin pen ningjepon. Lapen ke labangso asai kapangtonji aphan mei sitame pangnipon-etlo lapen ke lamdon sitame chetok-et pen hut helo pu cheraiponlo. Bonsitame non puthot labangso asai keklemponthu ke lake chokchepiklo lapen ke adai sitame che-en nangji pu birta nangpachinidun. Diphu pen Onward Milik, 365 News, India. Pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, arni keme, kardom.